Chiti niphai 28 Thelang arni Dongmukak Police Station keparlopon Langhin ahithi adung Pandu Gaon ketongpon Thor Krongpli atovar along adap porphai 10 ra chitim apor malom AS21K 8094 Hero Splendor a-motorcycle me kecho. Bonta bangso amotor ahemphu Mohammad Saddam Hussain pen nangkepachinidun ateng ke pe kar-om kachojordamji aphan Doboka bypass pensi kevang. Lapen bangso ape kar-om Karbi Anglong ansi chojor tekangji pusi nangpachinidun. Lapen bangso ape kar-om me kecho-idet atheke motorcycle silencer pipe keso parpik pen ajok blanket along me chodetlo pusi nangpachinidun. Bonta kopai keme Pandu Gaon arong arat atum me kecho thekdun longsi thurpak pen menmen me lang kechordun pen pamepdunlo. Lapen motorcycle ahemphu ari akeng malom asapso me kecho ahut kacherapdun ajok amek dolo pusi karju along nangchethandun. Non amat ke Dongmukak Police atumsi cheparidengponlo. Phuloni pen Siva Bey report, TK News. ক'ৰ পৰা আহিছিলে আপুনি? আমি নগাঁৱৰ পৰা আহিছোঁ। নগাঁৱৰ পৰা আহিছে? থাকোঁ ডবকা। আচ্ছা, আপোনাৰ নামটো কি? মহম্মদ ছাদ্দাম হুছেইন। কি কাম কৰে আপুনি? আমি এইটো বিজনেছ কৰোঁ। আচ্ছা। ব্লেংকেট, তোচক। ব্লেংকেট, তোচক। আৰু কেনেকুৱা লাগি গ'ল এইটো আগটো? এতিয়া তোচকটো যে আমি এতিয়া ডবকা বাইপাছৰ পৰা আহি আছোঁ। হেৰি। জুইটো কেনেকৈ লাগিছে? জুইটো লাগিছে, চিলিণ্ডাৰ পাইপটো যে গৰম হৈ গৈছে বেছি। হেৰি, আমি তামোল গছৰ সেইটো খোলটো আছে যেন, সেইটো বান্ধিছোঁ, বাঁহটো বান্ধিছোঁ। সেইটো চিলিণ্ডাৰটো হিট হৈ পেলাই, গৰম হৈ পেলাই তোচকত লাগি গৈছে জুইটো। পিছত আমি থিয় হৈ পেলাই হাতী এনেকৈ মাৰিছোঁ, হাতটো পুৰি গৈছে, তোচকটো জ্বলি গৈছে, গাড়ী পিছফালে গোটেই জ্বলি গৈছে। আপোনাৰো অলপ কিবা জখম হৈছে ন? জখম হৈছে আমাৰ হেৰি, হাতটো পুৰি গৈছে। আচ্ছা। বাকী একো হোৱা নাইতো ন? আৰু একো হোৱা নাই, গাড়ীটো জ্বলি গৈছে পিছফালে। গাড়ীত জ্বলি গৈছে ন? তাৰপিছত এনেই আপুনি ক'ত লৈ যাব বিচাৰিছে? এইটো আমি কাৰ্বি আংলং। কাৰ্বি আংলং লৈ বিচাৰিছে। ক'ৰ পৰা আহিছিলে আপুনি? আমাৰ ঘৰটো নগাঁও। নগাঁও ন? নগাঁও, ডবকাৰ পৰা মানে বিজনেছ কৰি আছে আৰু ন? বিজনেছ কৰি আছোঁ। ঠিক আছে। Kedamtang Paipai niphai 30 arni pen Langlokso RA English ME School thanbang Moheswar Kalita ingbochok. Kangbochok athanbang aphan kiri amen pen Pinkhat Rongpi arong amekar Kania Tokbi achor Moriom Rongpipi aphan so-arlo pu kanghon kamatha avepin pen Dokmoka OC Nilomoni Malakar aning hang an thengchoksi se pachelang nangset anpinlo. Laso aputhak Dokmoka OC aphan APHLC pen ning kangsamsi chepaklangsi Chiti niphai 28 arni Diphu Ru Semson Sing Ingti amir biri along sit-in demonstration kachesong padoponlo. Kangbochok athanbang Moheswar Kalita aphan kepalong daprangji aphan ri tarlip nangji. Prapjin pen Dokmoka OC aphan arpu pen pasun nangji. Lapen adai avepin pen Moriom Rongpipi aphan areng ahu kepaso aputhak se kachelangji aphan tangka seta kerap pi nangji pu tokjir alo toksi magistrate arideng pinpur alo pajirpon. Sit-in demonstration along Tiripi Maiphu APHLC JI Kathar, APHLC spokesperson Angtong Ingti Kathar, Women Wings APHLC Rita Kramsapi, Sarkiri Rongphar, Bikram Hanse, Kursing Timung, lapen kaprek kaprek khei kachinghon a-Karbi atum chetongdun. News report, TK News. Police brutality बंद करो। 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 Sit-in demonstration kedo nangkok abangke Assam Police atum ilitum angjir Moriom Rongpipi aphan hang adai avepin pen kiri amen pen lason keklem abangke nelitum ahin pen kekroi thekthe. Alanglitum jongsi amena duty cheklem, komane adai aphan nangnep chek pen ason ketheng kechok abangke nelitum chedon un thekthe lapen kroi thekthe. Alanglitum kiri kangbo komantu ne labangso inquiry erepin pen komane aphan nangtumlok, komane aphan nangneplok abangke lake alangtum a-duty kali. Lapen labangso kiriji aphan ke district administration pensi committee seng nangji. Je labang Moneswar Kalita aphan ingbochok apot, avedet apot, komane kidnap chek apot inquiry committee seng nangji dak district administration atumsi. Seta pini labangso sengse pin pen, klemkle pin pensi pini labangso kenepchek abangke netum kroikre. Lapen hala kenepchek pen thana arlo van pen heng nangji, chenek nangji, holo nangji, heng aret nangji pu koloso section along lo kedo kente. Assam Police Act along nahok ta tokte, lapen CrPC along ta koloso section along lo ketok. Je inut adai pen heng nangji, chok nangji puke Assam Police Act along along tin a-section along ta ketok ave lapen tokte hadak ke. Haladak ketok ke, haladak ketok ke, komane aphan nangnepchek nangji pusitame heng chok nangji pu abang haladak tokte. Kanghon pen, karju pame pensi alangtum aphan arju nangji, inquiry nangji pulo. Seta pini arni abangke itum angjir aphan lason kachenek kaholo abangke netum abangke ningduklo lapen Assam Police atum aphan itum condemn lo labang OC lason outlangno keklem abangke. Lapen itum kevangji arni district administration atum nelitum kedamtang labangso memorandum kipi ateng pen jongsi alangtum arrest rel pu tangte netum abangke High Court along tame PLL case pinangkokpo lapen alangtum against tame itum pinangkokpo. Lasi labangso kachesong, pini labangso itum kachesong pen tangdet pen itum ke district administration pen APHLC ahin pen ta itum memorandum piji. Seta labangso memorandum ke parnisi tarik 26 arni district administration arideng itum Mariam Rongpipi akehaipi achiklepo Kangbura Rongpi alangli pensi labangso memorandum alo chipi-amlo. Seta pini abangke labangso kedo nangkok abangke APHLC ahin pensi netum chesong nangkoklo lapen klem nangkoklo. Lasi prapjin pen Assam Police Act aron karkan pen Assam Police aron keklemkle ateng pen netum alangli against tame itum non FIR pipo, labangso FIR ateng pen, hala district administration ateng pen jongsi arrest rel pu tangte netum ke angsong mate High Court along tame itum PLL pinangkokpo, itum case pidam nangkokpo. Langchol. To pini dak Ru Semson Sing Ingti amir biri along All Party Hills Leaders Conference, APHLC pen dak kachesong ajai mek kedeng nangkok athe abangke lahelo. Langlokso school along athanbang Kolita sangho aphan bang nepchek. Halabangso kenepchek along kiri kakuru katarli pu amen pen dak rong arat aphan neplo lapen karju katarli pu amen pen dak abangke kechok ketheng kangton kangthi lapuson asai angdeng abangke police atum klemdetlo. Kachenek kaholo. Lasi laso along abang jasemet pet dak abangke ning duk memenai abangke lahelo. Sangpi Mariam Rongpipi aphan abangke kechok ketheng lapu-an lo aban dam thorthar iksipsap non ke dak Diphu Medical College alongsi non abangke selangbomlo. Lapen alangli pen kachingki long ahut abang nangthan abang lahelo. La Mariam Rongpipi aphan abangke Samelangso athana OC abangke kipu abangke Mariam Rongpipi aphan ape ari phlok lap lengta si kesap nangji pusi kipudun. Lapen inut banghini police atum abangke apekok ta vung langlanglo pusi nangthandunlo. Lapen anparta me kedamtang la Obhinil pu Kangthilangso a-case ahut tame so Karbi aso atum si a-ok avi chodetlo. Lapen non thakthak ta laso Kolita aphan ta Karbi aso atum si a-ok avi chodetlo pusi lam pen kangton kangthidun pusi nangthanlo. Lasi lapuson khei angbong kapacharvoji aphan police atum keklem abangke lake ningduk meme alamlo lake. Lasi hala kechokche abangphu atum, adai kedo atum ke lake akhei avelo, adhormo avelo, latum ke thangta avelo. Sitame non pini arni abangke la komatne aphan nepchek ajoine pen dak ke Karbi akhei aphan si dak ke eplang aphan si dak abangke nangton phuri asonsi mandetlo. Lasonsi nangmanver. Lasi ilitum la abangke chechakver nangne, abatai tin ta ilitum akhei isi aphan lason nangton phuriji pu abang itum chechakver un-elo la abangke. Lapen labangso apor ahut neli karju kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang konatsi kedokok mati. La Karbi akhei kesunglo, tribal akhei kesunglo pulotangte kaiketa abangke ave. Theklongle kaita. Setame la konatne konatne eviction klem nangji, tharle nangji, amethang akhei aphan chenek nangji pute kaiketa aphrangsi karjap. Kopi a-leader lo la, kopi a-CEM lo la? Kopi atum non ne da alangliphan ning thethai do kente. Lasi alangli prapjin pen dak non itum asong jirphan kachenek lapu-an keklemdet apot alangli prapjin pen sodak pen kangsaiji aphan abangke aphrang arjap pusi ning thelo. Lapen anparta me Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Non pen nini nithom aphrang alangli Assam Police recruitment hala non akimi kelong abangphu atum aphan rat athengno lam kejai abang lapu helo. Assam Police atum abangke keduk kelak atum aphan ke jirpo jirpi atengsi alanglitum aphan abangke service pinangpo mate alang sai keklem pinangpo pusi alangli ahin pen ningjeponlo. Setame alangli Chief Minister ningjedet pen nini nithom aphi abangke dak abangke jirpo kalilo, Assam Police atum abangke dak abangke hutur asonsi keduk kelak arat aphan abangke cheneklo. Lasi la abangke ningduk meme alamlo. Lasi abangke lake do pusi pu nangkokpo. Athema dak ilitum theklonglo. Dak ilitum so Karbi aso atum aphan konatne angtan a-district along kachenek aholo dolo pulo tangte bangjok abangphu abangpi bangjok akhei ta hala komat akhei atumsi keklem hala akhei aphan ke ington phui vive mati. Vive. Ba Karbi akhei atum ta ason vive. Seta dak Karbi Anglong arlo kopine kopana kechokche akengkam denglo pulo tangte labang kaiketa Karbi akhei aphan ington phui ington phuisi videti. Kedamtang hala Obhinil a-case ahut setame Karbi aso atum dele klem kali hadak. Assamese atum ta do, Boro akhei ta do. Setame kangton kelong abangke, dak nongno kelong abangke Karbi aso atum. Lasi non aphong setame lapuson dak khei khei angbong kapacharvoji aphan non nangkeklemji, nangkeklem abangke non cheng-et-lo. Non ta kenep komatlo ne. Nonsi ri tarlip bomlang. Angthek avelang. Setame dak abangke so Karbi aso atum aphan ke non ta jong-etlo pulo tangte lake aning arlo kachesik tang dokok. Aning arlo pen hadak pen kamatha tang dokok. Latumsi klemlipo, latumsi klempo, latumsi koi nangpo puke. Laso kamatha kachesik dokok pusi non ta nangkoidetlo. Thang angthek avelang kante. Lasi la abangke alanglitum kachesik tang dokok pensi laso nangkekoilo pusi pu nangkokpo. Abangke pudam-etlo pulo tangte lake tharve ason, tharve ason la areng si naichot. Areng naichot seta arlo ke ingki cho-et. Lasi non la BJP atum abangke a-slogan ke mepikpik. Beti Bachao, Beti Padhao tangho, Parivartan tangho, lapen ason ason kopine dolang. Hala Kala Dhan Wapas Lao tangho pine ason dolang. Aju ke jume mepik. Men men ke joidunlet meme. Setame lake joidunlet kalilo, arlo abangke le ingki saiselo. Non abang ta Beti Bachao, Beti Padhao kalilo. Laso adim along abang ta Beti Bachao Beti Padhao pu dak ko-an ma tangka kapanong tang tangka an abangke advertisement alongsi padamlaplo. Lake Narendra Modi arjan a photo ketarje aphansi lake tangka kepedamlaplo. TV along lahai si advertisement nangpidunlaplo. Mariam Rongpipi aphan Dongmukak Police Station in-charge OC Nilamani Malakar adai kavepin areng ahu kepaso aputhak pini Dongmukak ahithi along hamphang asong atum erset pungset kachesongpon. Lasonsi kedamtang achiklo Langlokso havar RA Langso ME School along lo thanbang Maheshwar Kalita aphan pangthek thekthe atum kenep kanghupondet ajok thekpon longledet pen riponbom riponbom ta longlesi hadak arong asor mate KLT Karbi Language Teacher thanbang Kania Tokbi lapen ahem asor Mariam Rongpipi aphan karjuponji aphan pura Dongmukak Police Station along batai batai hanglo. Sitame Kania Tokbi atum pinanso ta thang kachinidundedet ajok Dongmukak OC bang Mariam Rongpipi aphan areng ahu kepaso chot kali, current kepasot lapen ape riplok esi kesa. Laso aputhak pini hamphang asong do-an chingrumsi Dongmukak ahithi along dharna dosi lapen Dongmukak Police Station an tame armu chejengponsi thana an palelo. Lapen Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Anglong Women Justice Forum atum kaningjepon ahokpet akangsai longle tik kachesong ingtonte pusi mei along lamthe paklangpon. Bangso kachesong along hamphang asong atum kemangpon lake prapjin pen Nilamani Malakar aphan suspended pipon nangji lapen Mariam Rongpipi aphan justice longvek nangji pusi kehang padopon. Phuloni pen Sibo Bey, TK News. Assam government atum nangkachinek, aphong aphong, ilitum kedodunjoi pu ajoinesi, alanglitum nangchinek penalo. Lasi non jakhakali ilitum non dodunjoi lang pulo tangte, mo kevangjilang arni kangchinek ponlo, pini arni ke komane, Mariam Rongpipi kahai mene, mo kevangjilang arni ke komane, ingjirpo, komane ipaipo, lasi lapuson ke nangding nangne. Lasi Mariam Rongpi ane, ilitum justice palongpivek nangpo, alangli justice abang ke lahenlo, je la nilomuk, Dokmoka OC abang prapjin suspension mina pala ponchot kali, hala alangliphan ladak Dokmoka Karbi Anglong alongri pensi lung nangpo. Lapuson nang mo kevang me, marat mareng api bahan ki treatment kipi ke lapuson ke nangne, lapen ison alam pung tu. Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member. Nangli ingtanglo pusi kachipulo, nangli Chief Minister ajirpo pusi ke pachethanglo, anke na chinilo. Setame, nangli ingjir kesung det ahut, nangli konatsi kedolo, nangli konatsi patunam joilo, nangli lamthe si laso aputhak ningje thelo ma, nangli khei kachinghon bobo, nangli jongsi Karbi avi do pulo tangte, non ingjir kesung ahut, nangli lamthe si ningje hai nangji, la-an kali, laso, OC abang ladak pen thungnek kangji. Nangli nangli ladak pen thungnek nangji bilo. Lasi neli alam si lapu-an si toni koko neli si ningje atum dopik na.